Tere päevast, lugupeetud aktsionärid. Minu nimi on Valdo Kalm, olen juhatuse esimees ja Andrus Ait on meie finantsjuht. Ja alustame kõigepealt põhisündmustega eelmisest aastast ja siis loomulikult jõuame ka finantstulemusteni nii aasta baasil kui neljas kvartal. 22 oli suhteliselt keeruline, ehk kriisid räsivad nii Eesti majandust kui ka siin ettevõtteid. Vaatamata sellele võime öelda, et sellel tormisel merel saime päris hästi hakkama tänu oma tasakaalustatud ärimudelile. Ehk siis reisijate arv kahekordistus ja jõudis 7 miljonini, ehk taastus kiiremini tegelikult kui me ise prognoosisime. Ja taastumine toimus siis nii Tallinn-Helsingi liinil, Stockholmi liinil kui ka kruisil, nii et praktiliselt kahekordistus kõikidel nendel põhiliinidel. Loomulikult oli mõju meie kaubaärile Venemaa ja Valgevene sõjast ja sanktsioonidest. Siin me võime ka siis öelda, et eelmise aasta alguses me arvutasime teatud mõju eraldi nii Valgevene kui Vene sanktsioonidele ja see mõju siiski Tallinna sadamale jäi väiksemaks, kui me aasta alguses prognoosisime. Aga selgelt reisijate ärikasv kompenseeris kaubaäri langust. Siis sai tehtud oluline otsus, investeerimisotsus Paldiski lõunasadamasse. Ehk meil on tõsine soov investeerida ja nähagi kasvu just meretuuleparkide ehituses ja hoolduses. Nii et võime öelda, et otsus on tehtud ja projekt on töös. Toimus hange, me oleme saanud päris head hanke tulemused, nii et selle aastal läheb teostamiseks ja seal on meil ka teatud tähtajad, et peaks siis valmima 25 aasta suveks. Ja me näeme, et see on ka õige aeg, kui me saame sinna kliente juba ja näeme päris pika kasvuprojektina kogu meretuulepargindusse selle teenindamist. Lõplikult tõmbasime otsad kokku Paljassaare sadamas, müües ka infrastruktuuri seal üle eelmise aasta lõpus juba ja nüüd loobusime akvatooriumist. Seal oli mõistlik see kõik lõpetada ja pikemas perspektiivis ei ole seal nii-öelda kaubaäri tegemine võimalik. Suurematest investeeringutest lõpetasime T-terminali esise väljaku ja avasime selle, see on siis funksionaalne väljak ja mõnes mõttes ka linnaruum, usume, me juhime seal nii reisijad ja autosi paremini. Oluline samm meie kinnisvaraäris on see, et eelmise aasta lõpus said detailplaneeringu eskiisid avalikustatud seda koostöös Tallinna linnavalitsusega. See on suur ja oluline eeldus liikumaks nende kinnitamise suunas ja võin nii palju öelda, et jaanuaris võeti siis märkused kokku ja ettepanekud märkuse kriitilise on suhteliselt vähe. Ma arvan, et me saame nende detailplaneeringute kinnitamise suunas tõsiselt edasi liikuda. Oluline sündmus veel uue reisilaeva Maistaari Tallinn-Helsingi liinile asumine, siis Botnica suvetöölepingu pikendamine toimus samuti aasta lõpus ja oluline otsus Vabariigi valitsuselt, et riik ei kasuta reisiparvlaevade väljaostu optsiooni, see loob meile oluliselt paremad lähtepositsiooni järgmiseks hankeks ja annab kindlust tulevikuks. Kaks olulist kohtuvaidlust sai lõpetatud Tallinkiga ja World Wild Cargoga ja me hindame, et need olid head otsused
ja tasakaalus otsused. Ning mais alus, vabandust, juunis alustas siis tööd uus nõukogu. Need on olulisemad sündmused eelmisest aastast. Ja nüüd neljanda kvartali juurde, ehk nagu me oleme alati käsitlen trende segmentide lõikes, siis kõigepealt reisisadamad, jätkus siis reisijate arvu kasv. Samas langus paraku tuli müügi tuludes ja põhiliselt oli siis seal laevakülastajate arvu vähenemine ja ka kokkuleppest tingitud sadamatasude langus, kuid seal võib tuua näiteks välja Silja Europe Prahiti Tallinki poolt siis hoopis Eestist välja ja see oli küllaltki suure tonnaasiga ja suure mõjuga laev näiteks. Aga ootame Silja Europit sel aastal liinile tagasi ja Tallinna sadamasse uuesti silduma. Kaubasadamates langus 17%, müügitulus oluliselt vähem, ehk viimased sanktsioonid siis rakendusid just nimelt detsembris. Aga nagu sai nimetatud, siis kogu aasta mõju osutus ikkagi väiksemaks, kui me olime prognoosinud. Ja tulevikutrendidest ma natukene räägin hiljem. Reisiparvlaevandus näitas kasvu, seda siis tänu suurematele reiside ja reisijate arvule ja tänu ka indekseerimisele, mis siis on meil vastavalt lepingule MKM-iga. Ja muude segmendi all me käsitleme Botnikat, mille müügitulu vähenes, sest prahipäevade arv oli natukene väiksem, see aastast aastasse kõigub, aga eelmine aasta jäi siis natukene väiksemaks. Siin siis konkreetsemalt neljas kvartal ja aasta, nagu sai mainitud, aasta lõikes jõudsime 7 miljonini. Ja mis on võib-olla oluline märkida ära, et just laeva külastuste arv, mida on siis 5672, on näidanud küllaltki stabiilsed numbrid üle aasta. Kaubamahtudes neljas kvartal 17% langus, aastabaasilt siis 20% langus ja samad langejad ikkagi vedellast ja puistlast, ehk puistlastis siis väetised, mis olid languses, ülejäänud lastiliigid tegelikult kasvasid ja eriti hea meel on ro-ro ja konteineri kasvu üle. Samuti me hindame vaatamata sellele, et sanktsioonid olid päris järsud nii meile kui ka meie operaatoritele, laevakülastuste arv langes küllaltki vähe, eks ole. Me siiski näeme siin positiivset momenti. Reisiparvlaevanduses siis sai mainitud, et reisijate kogu arv ja kasvas ja on taastunud kriisieelsele tasemele praktiliselt ja sama sõidukitega. Ja Botnika prahtimine oli siis 15-20 päeva vähem kui eelmisel aastal, nii et sealt siis nii-öelda kasutusmäär 68%. Tulevik. Ega me jätkuvalt nendes kriisides väga selgelt nähtavust ei ole, aga meie usume, meie operaatorid usuvad, et reisijate äri taastumine jätkub. Vesteldes ka operaatoritega me näeme, et eriti Soome suunalt uued segmendid on hakanud reisima. See tähendab nooremad kliendid ja pered. See on hea märk, et on selline väike ka segmendi muutus. See on segment, kellele võib ka lisateenuseid peale müüa ja ma usun, see on hea sõnum kogu turismisektorile, nii et me praegu igal juhul näeme seda tendentsi ja näeme ka aasta alguses, et taastumine jätkub.
nüüd Venemaale ja Valgevenele kehtestatud sanktsioonide mõju oli siis oodatust väiksem, kuid osa sellest mõjust on ka sellel aastal. Ja me saame selgelt aru, et transiit siis Valgevene ja Venemaaga on lõppenud ja selles olukorras õnneks me nii-öelda tegelesime uute kaubagruppide ja koridoridega juba aastaid varem. Oleme plaanipäraselt regulaarselt püüdnud arendada Põhja-Lõuna koridori ehk teenindada Skandinaaviat ja Skandinaavi importi eksporti, otsinud ka uusi turgusi Lähis-Idas, Kasahstanis ja töötades nii-öelda uute koridoridega Euroopas. Ehk meil on siis väga selgelt just sel aastal uued RORO ja konteinerliinid koos oma operaatoritega vaatluse all. Ehk näeme siin võimalusi ja konkreetselt võime siis välja tuua, et jaanuaris lisandus üks uus konteinerliin CMA, see on maailmakuulus firma ja ta lisas ühe konkreetse liini ja oma suure kaubamärgi all. Nii et liigume selles suunas, räägime laevafirmadega, aga räägime loomulikult ka agentidega, kaubaomanikega, koos operaatoritega läbi, et just RORO-d ja konteiner mahtu kasvatada. Teise kasvuprojektina sai juba nimetatud, et tuuleparkide baassadama väljaehitus ja edasine arendus läheb see aasta teie hooga töösse ja siin on nii-öelda väärtusahela mõttes meil plaane veel, aga praegu räägime konkreetselt ikkagi sadama pidamisest ja järgmise aasta tuludes siis klassikalistest sadamatuludest. Aga ma ütlen, et siin on võimalusi veel hoolduslaevastiku investeeringuks, tööstuspargi investeeringuteks ja loomulikult töötame selle nimel, et ja valmistume uueks parvlaeva hankeks, mis tõenäoliselt kuulutatakse välja sel aastal, täpselt me ei tea, aga ma arvan, meie oleme valmis konkureerima, arvan, meie positsioon ei ole mitte halb ja siis otsime loomulikult ka Botnikale veel lisatööd. Üks hea märk on see, et kogu offshore äri on uuesti tõusuteel. Offshore on siis just see valdkond, kus Botnika on väga universaalne laev, ta ei ole ju ainult jäämurid, vaid tal on mitme kraana võimalus peal ja üha rohkem näeme tulevikus võib-olla Botnikal just meretuuleparkide ehituses ja hoolduses rakendust. Nii et tegeleme laevanduse uute lepingutega ja selle aastal valmistame ette kinnisvara ärimudelid, kommunikatsiooni ja nii-öelda valmistume stardiks, et juhul kui mõni detail, meil on siis neli detaili on menetluses, leiab kinnitamist, kas aasta lõpus või järgmise aasta esimeses pooles, siis me saame tegelikult hanked välja kuulutada, et me teeme see aasta kõik selle ettevalmistuse ära. Siit ma annaks sõna Andrusele ja läheks siis kvartali aasta numbritega edasi. Jaa, tänan Valdo. Tere ka minu poolt. Nagu Valdo eelmistest slaididest ja sõnumitest välja tuli, oli siis aasta 2022 edukas meie reisijate sadamatele, samuti parvlaevaärile, väga stabiilne sektoris muu, kus on siis jäämurd ja Botnika tegevus ja siis nii-öelda väljakutsete rohke oli see siis meie kaubasadamatele ja see siis peegeldub ka kõik majandustulemustes. Kui me nüüd vaatame neljanda kvartali tulemusi, siis müügitulu 1% langust siin ja see on seotud peamiselt kahe faktoriga, mis seda mõjutasid. Esiteks meil oli vähem laevakülastusi, seda nii reisijate sadamates kui kaubasadamates. Et kui kaubasadamate äri on olnud läbi aasta mõjutatud siis madalamat sanktsioonidest ja madalamatest arvust siis külastustest, siis reisisadamate puhul oli see mõjutatud ühe laeva lahkumisest ja teispidi ka neljandas kvartalis tulid välja aasta algus tehtud kompromissi mõjud
kuna teises ja kolmandas kvartalis olid meil kruiisilaevade külastused, mis seda tasakaalustasid, siis nii-öelda hooajaliselt neljandas kvartalis neid ei olnud ja seetõttu siis mõju ka sealt. Ja lisaks siis tulupoole pealt on mõju ka neljanda kvartalis 2021 müüdud Paljassaare sadama elektrivõrgu varade müügi tulemusel, mis oli 400 000 eurot, ehk et kui me näiteks selle 2021 aasta tulemustest välja võtame, siis nii-öelda tulu 2021 oleks 400 000 võrra väiksena. Nüüd kasumlikkuse näitajad ja kasumiread näitavad siin langust. Korrigeeritud EBITDA langes 30% ja tulemus oli siis 8,94 miljonit eurot neljandas kvartalis. Ja siin saame välja tuua siis ka sellise kolm kulurida, mis seda peamiselt mõjutasid. Üks on siis elektri- ja kütusehinnad, mis on olnud samuti läbi aasta. Teiseks siis personaalikulud, mis siis osaliselt suures osas on seotud ühekordse nii-öelda kasumi ühekordse provisioniga või eraldisega tulemustasude reservi tulenevalt siis 2022 aasta üldistest majandustulemustest ja osaliselt ka seotud siis töötasu muudatustega laevandussektoris, et mis on olnud suhteliselt kulusurve alla. Ja kolmandaks oli ühekordne mõju meil siis ka nõuete allahindlusest, kus me siis hindasime, et 400-500 000 ulatuses me mingid nõudeid ei ole võimelised nii-öelda rahaliselt kätte saama ja sellest ka siis kuludesse kandmine. Lisaks 2021 aastal oli meil vastupidine efekt, kus siis osa juba allahinnatud nõuetest laekus ja siis selle koosmõjul oli kuskil 700-800 000 täiendav mõju kuludele, mis siis siin sellel real kasumiridadel ilmneb. Korrigeeritud EBITDA marginaal langes 13,2% punkti võrra, ärikasumiks 2,6 miljonit, mis on siis cirka 4 miljonit madalam kui neljandas kvartalis 2021. Tulenevalt just nendest kulumõjudest ja ühekordsetest mõjudest tuludes. Meil samuti oli tulumaks 82 000 eurot, see on siis kajastatud Green Marine, meie sidusettevõtte tegeleb prügimajandusega, et tema 2022 aasta tulemuste pealt, oodatavate dividendi pealt kajastatud tulumaks vastavalt raamatupidamisreeglitele. Ja perioodi kasumiks siis neljandas kvartalis kujunes 1,6 miljonit, mis on 75% madalam eelmisest aastast. Investeeringute tase oli 1,4 miljonit, siin ka langus 70%, aga see on pigem plaanipärane. Kui vaadata aastanumbrid, siis aasta puhul sisuliselt me oma investeeringute plaani täitsime. Ta oli kuskil seal eelmise aasta tasemel või üleeelmise aasta tasemel. Ja lihtsalt enamus projekte sai lõpetatud kolmandas kvartalis ja suuremad investeeringud olid seal. Neljandas kvartalis olid mõned sellised tööd siin, kus me parendasime sadama taristut, aga sellist suuremat projekti ei olnud enam käimas. Aastatulemuste puhul saame välja tuua, et enamus numbrid on tegelikult näitanud kasvu aasta jooksul. Müügitulu siis kasv 11%. Ja rahalises väärtuses 11,7 miljonit eurot. Ja siin siis on suurima panuse annud reisisadamate segment, reisijatasud, samuti renditasu kasvas jõudsalt ja ka laevanduse kasv oli tugev just reisivarulaevade osas. Korrigeeritud EBITDA langes vabandust, kasvas 3,3%, aga see kasv oli pisut madalam või märgatavalt madalam kui tulus ja siin siis saabki välja tuua kulude kasvu. Põhimõtteliselt suuremad mõjutajad olid need samad, mis neljanda kvartali puhul välja sai toodud, elektrikütus ja ka teised sisse ostetavad teenused ja siis osaliselt ka need neljanda kvartali ühekordsed mõjud. Korrigeeritud EBITDA marginaaliks kujunes 46%, langus 3,2%.
ärikasum 30,8 miljonit eurot, tõusuprotsent sarnane korrigeeritud EBITDA-le. Tulumaks siis suurenes 28%, maksime 2022 aastal 25, pisut rohkem kui 25 miljonit dividende, 21 aastal oli selleks 20 ja natuke enam miljonit eurot ja sellest ka siis tulumaks dividendidelt suurenes circa miljoni võrra. Ja perioodi kasumiks siis kujunes põhimõtteliselt sama tase, mis 2021 aastal 25,6 miljonit eurot ja arvestades siis nende sanktsioone ja survet kaubasadamatele peame seda heaks tulemuseks. Ja investeeringute puhul siis investeerisime circa 14 miljonit, suurimad projektid seotud siis T-terminali väliala arendusega, mis nüüdseks on valminud. Viimased maksed olid siin selle aasta alguses, aga projekt põhimõtteliselt oli juba valmis kolmanda kvartali lõpuks. Siis Muugal parandasime roo-roo-liikluse tingimusi ja taristud, kus me siis ehitasime juba kahekordse rambi, et siis teenindada parem nii roo-roo mahtusid ja nii-öelda luua tingimused meie operaatoritele. Ja siis Vanasadamas veel parandasime siin ühe terminali ja laevühendava galeriid, uuendasime seda ja ka kaldakindlustusi parandasime, et need olid peamised projektid, mis me siis 2022 aastal tegime investeeringutena. Kui vaatame müügitulu ja kasumlikust läbi aastate, siis on näha, et enne siin koronakriisi, millal siis nii-öelda see kriiside periood alguse sai, oli ta siin stabiilne tasemel 74 miljonit, siis läbi kriiside me oleme tegelikult suutnud rahalises mõttes korrigeeritud EBITDA taset hoida käesoleval aastal siis circa 2 miljonit isegi kasvatada. Jah, korrigeeritud EBITDA marginaal on küll langenud, aga antud nii-öelda kulusurve tingimustes selline EBITDA taseme hoidmine meil nagu endal sisemise eesmärgina on õnnestunud ja see on samuti, mida võib olla positiivse poole pealt rõhutada. Nüüd segmentide müügitulu vaates neljas kvartal siis positiivne tulemus reisiparvlaevadelt, tulu kasv circa 13% ja samuti kasv EBITDAs. Siin tulu kasvas peamiselt indekseerimisele ja tegime ka 6% rohkem ka pisut rohkem 4% reise kui eelmisel aastal samal ajal. Ja EBITDA kasv siis tuleneb osaliselt ka eelmise aasta suurtest remondi kuludest neljandas kvartalis. Reisisadamat segmendis näeme, et on siis langus seoses laevatasude kahanemisega tulenevalt väiksemast arvust külastustest ja siis ka EBITDA langus tulenevalt siis kulusurvest. Küll aga võib öelda, et laevatasud olid siis üks väestest kulu või tululiikidest, mis langes, et kõikidest teistest tululiikidest on näha nii-öelda stabiilsust või kasvu. Kaubasadamad siis mõjutatud sanktsioonidest, nagu siin läbi käis, et 5. detsembrist kehtivad siis sisuliselt täielik embargo Vene nii-öelda õli- ja naftatoodetele. Ja see siis detsembri tulemusi ka mõjutas, aga sellegi poolest, et see tulupool on kahanemine ikkagi nii-öelda oodatust väiksem. Ja siin siis samuti EBITDA puhul langus peamiselt kulusurve tulemusel. Mis puudutab sektorit muud, kus siis peamiselt on mõjutajaks meie jäämurdne potnika, siin siis tulenevalt vähemast prahipäevade arvust on tulu pisut langenud, see mõjuga siis EBITDAs kajastub, aga siin ei ole midagi erakordselt, see tegelikult prahipäevade arv oli sarnane 2020 aasta tasemele, et eelmine aasta oligi erakordselt suur see, et siin võiks öelda, et tulemused on läbi aasta stabiilsed ja kui nüüd vaadata aasta tulemust muu sektoris,
siis õnnestus vaatamata väiksematele praipäevade arvule tulu kasvatada ja EBITDA-t ka pisut kasvatada. Ja siin siis EBITDA puhul annab panuse ka meie siis sidusettevõtte Green Marine, millel olid ka paremad tulemused mõnisada 1000 eurot kui siis aastal 2021. Nüüd täisaasta puhul saame öelda, et kolm segmenti neljast kasvasid nii EBITDA kui tulumõttes, suurim kasv siis reisisadamates, tulenevalt reisijate arvu jõudsast taastumisest. Ja samuti rendituludes on meil suur kasv olnud 1,2 miljonit, et oleme siis, kui 21 aastal veel olid meil pandeemiast tulenevad teatud soodustused siin, siis need on kadunud, samuti oleme parkimistulu suurendanud, kruisiterminal on hästi käima läinud, et siis siit ka täiendav tulu reisisadamatele. Kaubasadamate puhul on siis toimunud langus, ainuke segment, mis siis langes, siin ongi see sanktsioonide mõju peamine, aga nagu juba mainitud, et see mõju oli oodatust väiksem ja rooro ja konteiner kaup on siin toetanud või tasandanud seda langust vedellastis ja siis puistlastis. Reisiparvlaevade puhul siis jah, tegime aastalõikes tegime 6% rohkem reise indekseerimise ja indekseerimise mõju on siin peamine tulu kasv. Samas oleme siin laevadega opereerimas ka võimalikult säästlikult või teeme jõupingutusi, et see oleks säästlik, mis siis annab EBITDA-le positiivse mõju ja siin samuti EBITDA kasv. Nii et kolmes segmendis neljast suutsime tulemusi parandada või hoida. Nüüd, mis puudutab rahavoogu, siis rahavoog äritegevusest kasvas 2 miljonit peamiselt seetõttu, et laekumised olid paremad kui maksed teenuste eest. Lisaks on siin real veel täiendav dividenditulumaks või kõrgem dividenditulumaks 1 miljon eurot, et kui see välja võtta oleks rahavoog äritegevusest cirka 1 miljon kõrgem ja muutus siis 2 miljonit eurot positiivsuse suunas. Rahavoog investeerimisest, et kui eelmistel slaidil oli näha, et me investeerisime 6% vähem, aga põhimõtteliselt sama tase, et 14 miljonit versus 15 miljonit aastate vahel, siis rahavoog investeerimistegevusest oli kõigest miinus 114 000 eurot ja selle selgituseks siis me saime aasta jooksul Euroopa fondidest 15 miljonit toetusvahendeid. Cirka 10 miljonit sellest olid tehtud tagantjärgi projektidele või investeeringutele, mis me oleme siis lõpetanud 2021 ja 2022 jooksul. Sellest siis cirka 10 miljonit positiivset rahavoogu. Tegemist on siis Finport 2 ja 3 projektidega. Need samad kahekordse rambiehitus ja galeriiparendus näiteks on nende EU toetustega seotud, kus siis osaliselt investeeringud kaetakse EU toetustest. Ja lisaks siis 5 miljonit saime ette maksu Military Mobility fondist, kus me siis hakkame ehitama kaid Paldiski lõunasadamas ja siis selle raames saime ka ette maksa. Et siis see mõju on siin kõige tuntevam. Vaba rahavoog siis kahe esimese rea tulemusel oli 52 miljonit, kasvu siis 14 miljonit. Ehk et suurim mõjutaja siin siis just need EU toetused. Rahavoog finanseerimisest 42,5 miljonit eurot on 12 miljonit või pea 13 miljonit kõrgem kui 2021. Siin on mõjutajaks siis suurem dividend cirka 5 miljoni osas ja lisaks maksime või lunastasime võlakirju 7 miljoni osas 2021 aastal meil seda ei olnud, et vastavalt siis graafikule oli see sellel aastal või 2022 aastal tehtud, et siin siis mõju 7,3 miljonit cirka. Rahavoog kokku siis 2022 aastal 9,5 miljonit, kasv 1,4 miljonit. Netovõlg vähenes tulenevalt siis laenutagasimaksetest ja ka võlakirjade hüvitamisest. Bilansi poole pealt ongi näha, et aasta lõpuks siis rahapangakontodel suurenes,
ja samal ajal siis kohustuste tase vähenes. Ja rahaks siis pangakontole 44 miljonit versus 35 miljonit ja selle pealt siis on nii-öelda saame öelda lisaks, et olid head majandustulemused ka seda, et juhatus teeb omalt poolt ettepaneku maksta või jah, seista dividendi lubaduse taga ja maksta vähemalt 70% puhaskasumist dividendideks. Et see saab olema juhatuse poolne ettepanek. Et, jah, et sellega me oma esitluse ja presentatsiooni siin kohal lõpetaksime. Me teeme lühikese pausi, oleme tagasi cirka 5-7 minuti pärast, et siis vastata teie küsimustele. Aitäh! Et siin on ka paar slaidi lisaks veel, mida siis saate üleslaatitavast esitusest lugeda, kui on kellelgi huvi. Nii, tere tulemast tagasi, et meil on siin üks küsimus, mis on saabunud enne seminari kirjalikult. Küsimus kõlab siis järgmiseks, et on suurem tõus tegevus ja personalikuludes neljandas kvartalis võrreldes siis 2022 aastaga terviklikult ja ka eelmise aastaga. Et kas me saaksime kommenteerida seda ja kas see mõju on siis
ajutine või püsiv. Et jah, et tegevuskulud siis enamasti neljandas kvartalis olid mõjutatud, nagu ma välja tõin, elektrienergiast, kus siis kasv on olnud läbi aasta. Ja lisaks siis oli see ühekordne allahindlus nõuete puhul, mida me hindame ebatõenäoliseks, tulenevalt keerulisest majandussituatsioonist, oleme need nõuded ümber hinnanud. Ja selle koha pealt saab siis öelda, et nende koos mõju oli kuskil 1,6 miljonit eurot tegevuskulude puhul. Ja siis nõuete allahindlus, see on pigem, saab öelda, ühekordne ajutine, loomulikult kui üleüldine majanduslik olukord siin muutub, siis või tekib raskus, siis need võib veel tulla, aga praeguses seisus me ei näe, et seda oleks vaja teha. Ja elektrienergia puhul saab ka öelda, et selle aasta alguses tegelikult hinnatase üldiselt võrreldes eelmise aasta tasemega on alla tulnud ja praeguseks hetkel stabiliseerumas, siis kui see niimoodi jätkub, et siis pigem see kulutase saab olema madalam. Ja lihtsalt selgituseks, et osa nendest kuludest me siis saame klientidele edasi kanda ja osaliselt katame need ise. Et siit siis suurem osa katame ise, siit siis ka see, et kui elektrienergia ja kütusehinnad peaks olema madalamad, siis see mõju pigem jäi 2022 aastasse või suurem mõju sellest. Nüüd, mis puudutab personalikuluselt, siis sealt kasv 1,1 miljonit võrreldes neljandat kvartalit, siis 2021 aasta neljanda kvartaliga. Ja siis saab laias laastus öelda, et see on pooleks, et pool sellest on seotud palgamuudatustega, mis on püsiv, ja pool sellest on nii-öelda ühekordne tulemustasu reservi eraldis, mis siis sõltub üldiselt ettevõtte majandustulemustest ja seda saab pigem lugeda ajutiseks. Samuti üks küsimus on tulnud meili teel ette ja küsimus on meie rollist tuuleparkide arenduses. Kas me oleme ka ise arendajad ja opereerijad või mitte? Meie tänane plaan on selgelt ikkagi investeerida spetsiaalsesse kaisse tagalasse, ehk pakkuda klassikaliseid sadamateenuseid ja mitte võtta tuulepargi arendaja või opereerija rolli. Ja kui ma mainisin, võib väärtusahelas veel edasi liikuda, kuna need tuulepargid tuleb ju merele installeerida ja hooldada, siis me tõsiselt analüüsime, kas investeerida ka hoolduslaevastikku. Ehk jääme siiski merenduse ja sadamateenuste juurde, ehk oma põhijäri juurde. Aga võib juhtuda, et me selles ahelas ja laieneme. Nii, aitäh, aga sellega on küsimused ammendatud. Aitäh tähelepanu eest ja kõike head algaval aastal. Aitäh!